Gaeilge úsle, deis bheith cáil arís, mar sóilíomh, Donach sanam dom, agus inniu, tá mo chun dul taistal. Mar sóilíomh, tá an seo fanathe sáile do bhór an pandéim corona, ach ní chiallaíonn sé sin nach féidirling taistal in an aintsin. So inniu, tá mo chun tosú Eile Órga agus scéalta eile ón éint. Ní chun gach ceanna léamh, tá chun cúpla ceanna léamh, gus bíomh ná dul taistal trí an leabhar. Tá go gilom agus tosóid. Eile Órga agus scéalta eile ón éint. A inchte Gabriel Rosenstock, Brian Fitzgerald a Washi, agus ba an gúm a Gaeilge. So, lear de jaar scéalta tá ann, so tá mit chun gur cúpla scéal a léamh inniu, agus lena Údar-Gabriel léamhta eile. So, Barunda an dá cloigeann. Ó feadh sin éon speisialta agus tá cloigeann amháin agus cloigeann eile. Or hí. Bhí éon ann uair amháin, Barunda an a bhí air. Inis ní étá a rá gur chuná éon a bhí ann in éair. Well, ba é go leor slite ach éist leis seo. Bhí gá bhainneáil ó bhí. Bhí manam agus gá cloigeann. Bat an mac é. Láháin agus ag siúil bhróch na ganjéis, cad a chonig Barunda ach mango bra abi. Mango sa ceann na cloigne. Nyam. Is even lom mangóna. Sesin agus thosaigh sé á ithe. Bhain sé an phléisiúr fadáas agus bréanta de thú buí milliis an mango síos a bhainneáil. Bhín cloigeann eile ag brathnú air. Feachas é githe an mango an sin. Bín mango na go deas nach míon. Hoi, nach bhfuil tú chun píosa de a ágáil agamsa in éon chur sesin. Níl san chéad cloigeann agus thosaigh sé ag gáire. Ní ag gáire a bhí an cloigeann eile. Nach bhfuil is agus go maith san chéad cloigeann, nach bhfuil againn ach an tain bholog amháin. Is cumall sa geal cé againn a ísigh an mango. So bholog céine a rachaigh sé. Nach ha? Se, cad eile. Mise a chonig an mango dús agus is mise a ísigh. San dara cloigeann. Ní mó ná sásta a bhí sé leis an socrú sin. Dianta na féarna, bhí sé thar a bheith míthásta. Sesin a ríis. Dan sé na host an sin, ach bhí sé fearre a hansa gcónaí chun díaltas a bhaint amach. An ládar gionn cad a chonig an dara cloigeann ach crann a rá céir an nimhe ag fás. Seo mai hansan is sesin leis féin. San chéad cloigeann. An as a bheabhar atá tú, is céir an nimhe iad sin, ná té in eiciló. Tá is agamsa go maith cad iad san dara cloigeann. Ná hiad, cail for sin a réin a fleice. Mise a tháinig na céire sin agus is mise a ísigh san dara cloigeann. Lean sé I gcithe na gcéir. Ní fada go raibh tinnis bholog orthú beirt, agus an tróna sin bhí Barunda boch sínta marmh. Cnó coco a hit. Bhí gíire ann uair amháin agus gíire an tanam a bhéir. Ní thug éon duine riamh anam bit eile anam nós go bhinde, nó gandí, gautam, nó gít. Gíire a bhéir. Caithfidh mé a bheith sása leis an anam sin is tócha sesin. Ach ní róhásta bhí sé lena anam ná leis an scéal. Tá mí á éigean orm a dearach sé. Pe ach go bhí nó nach rá, cheap sé gcónaí go mbeadh an mí á air. Ní rá sin an colle is títhe. Bhíoh lethú le oscailt ag an tam fad, ragla na hagla go mánach tobist éigean dó. Nuair nach néanaan duine ach colle a éitrim deirte nach rá ach colin an gcéire aige. Se, ár gar a gcéire is cúist leis an na sin.
Tí chun spéir orm nó rud éigean mar sin sesin, nó béidir go scoilte an talamh fuaim. Leis sin chúla sé tugann fásach. A bhaid an bhanathe, crit talún, chuirch mé geal sa gcéireadh. Well, thosaigh sé ag poc léamh hawl is a bhus, agus cheapach aon duine gur lár mhórta a bhí sé. Bhíon gcéireacha níos aite I mí a mhórta ná mar a bhíon de an á. Nach raibh is sin agad, éiríonn siad anat gur ceist chuine be. Cá rámar, se, bhí gcéireadh ag poc léamh hawl is a bhus agus ag léamh as a chrachan. Dearad stop sé agus sesin leis féin. Crit talún? Bhí crit ina glár. Cad is ceart dom I dhéanamh? Ní rathach éon níl leis. An sin sesin. Ri? Se, sin an rud a rinne gcéireadh. Thosaigh sé ag ri. Chonaic na gcéireacha eile go léir é. Hé, sa gcéireadh acu. Cad atá orsa? Teigi sa gcéireadh. Crit talún! Thosaigh na gcéireacha eile go léir ag ri chomach. Trífú leis, antín, cáil ceartar, cáil cuigar, cáil séisar, cáil seachtar, cáil ochtar, cáil míonar agus mar sin de. A le héad de thorann cheapach go rá crit talún ann. Agus an chéad rud eile thosaigh anmhaithe eile na foréise ag ri. Lean siad na gcéireacha go léir. Bhí caint rirá, bhí caint ruaile búla, bhí caint thur lam a boc. Dhearra, ná bí caint, bhí sé na scéal chailleach an fás fud na foréise. Crit talún! As an tlí san na gcéireacha agus na hanmhaithe go léir nar chonig siad búil isce os a gcóir. As an tlí! Níor bhog búbal. Stop na hanmhaithe go tobann agus go sea ionta. Cad atá oribhse sa búbal. Bhí ní gcéireadh an scéal dó. Crit talún? Ní creide mé. Chur tharla an crit talún seo, teaspáin do an áit sa búbal. Ach, sa gcéireadh. Ach, bacht smach sa búbal. Chúis siad go léir rais go dtí an áit sin bheas gcéireadh gur tharla an crit talún ann. Crit talún mahónín sa búbal. Sin é an tugann fásach a chúla tú. Féach, cnó cócó a hit an garrig sin. Ní hí an talamh a scoilt ach an cnó cócó sin agus scoiltigh mis thosa má scapan tú ráfla fás mar sin a ríis. An féach an búbal. Ní sé a breanú róhása leis an gcéireadh an sin. Well, Nis, léimiid an scéal faoin Eala Órga. An Eala Órga. Fechan sin. Agus na daoine tuairteara de. Bhí eile ann uair amháin ra cleití órga orthaí. Ba bhrá leat fechan orthaí, le hairí nó le lína gréine agus ag snámh sa loch an óir. Bhí si go háling fad. An té a chiíchaí agus a ceann á thuma aici san isce cheapach sé cínte gur neamh a bhí sé. Bhí baintrach bhocht agus beirt iníneacha lé ina gcónaí bhruach loch an óir. Ní raibh a hebhras an tail acu ach rairc an Eala Órga sin, maidin agus tróna. Is minic a chúla an eile iad agus iad a caoine leis an ocras. Chlach sí trú a dóibh agus thug cuairt orthú. A eile ag lé san bhainteach, níl iad is ghrábhróg a bháin a rán nan atá ruúna cheap chapati againn le tuairt dit. Tá is agam nach bhfuil san Eala Órga go cineálta lé. Is álaigh atá rud agam sa daobhse, agus thug sí ceann dá chud cleití órga de. Chun bhainteach síos gá glún agus gá buíochas leis an eile. As go brach le an sin I féin agus na hiníneacha agus fór siad preis anmha an gleite órga, dóhann chun bí a chur mór feadh 6 mhí. Tháinig an eile a rís tar éis 6 mhí, agus thug ceann eile dá chud cleití órga dóibh. Bhí siad muoin na mucha I gceart inis. A thug an eile faoi deara nach riachtanas na batha a bhí siad I cath an airgad a hiile ach a rudaí seafóideacha, eile gáin agus mar sin de. Se,
hín bhainteach ag éirí santach. Siise lá leis an dá inin. Nuair theochaigh an eile sin a rís, stochamis a chud cleití go léir ó réamh. Beic garn déanta againn an sin a chalíní, bé sin. Ballóimid linn as an náid jaamanta seo agus tuairimid a raig chathair mhór bhar an así. Ó, nach úfás an rudaí an taint. Tháinig an eile agus sul rá meici díos a teach a rá rug an mháthair graim scrogal orthaí, fad sa bhí na cleití go léir á stocha ag an mert eile. Ó, nach í a bhí santach fechan na graim maithaí ar an eile agus na cadíní fech. Baint na cleití go léir fech na cleití go léir bainte. An sin as a eitlóg. Rid deor leis an eile, ní toscí a bheith a bíon, bhí ach tos crí na baint trí a bheith cruaite ag an taint agus na hiníneacha a bheith imethe chun an geal fad. Scéal siad an réime ar deire, hín Eala Órga ina seasamh an sin agus í chomh lom le crí do bhuise. Seo linn na níos go tapa san bhainteach. Bhálaigh siad a chud acu agus a chud álagáin agus bhúil siad bóthar go bhar an así. Rid deor leis an eile, ní toscí a bheith a bíon, bhí ach tosc crí na baint trí a bheith cruaite ag an taint agus na hiníneacha a bheith imethe chun an geal fad. Scéal siad an réime ar deire, hín Eala Órga ina seasamh an sin agus í chomh lom le crí do bhuise. Seo linn na níos go tapa san bhainteach. Bhálaigh siad a rá acu agus a chud álagáin agus bhúil siad bóthar go bhar an así, mála lán de chleití Órga ar chrim na baint trí. Trí lá agus trí ihe a thóg sé orthú an gheal chathair a bhaint amach. Isteach ló go dtí duine de ceannathe mór ina cathrach an túsal anand Javéri. Cad atá sa bhála agat san túsal anand Javéri leis an maintrach. Cleití Órga Eala Órga lochanár siise. Chúla mé trácht orthú ceart go leor san ceannaí. Thuairthing price mad deit a lehéad. Doscail an bhaintrach an mála agus chort a rá ann an uorlár. Cad seo san túsal anand Javéri. Ní rás na cleití ach sean chleití circe gan má. Bégan an bhaintrach agus á bert iníneacha dul an deirc agus is bio bocht a bhí siad an lá sin amach. Ó, se nach úfásach an rudaí an taint. Is fech na cleití ní dathór go orthú a rís, no? So, bin deir leis an scéal sin, filmid ar an leabhar seo a rís agus léimid scéal go ámbeidh an eile. Dí sin, tuair airgid dí féin, Donach an seo, slán.